ngidang adi ngebangin. Yastun bibin adi ngorahang sing nyak. Nanging beli percaya, antuka sing mabukti. Apa ané mengkeb di atin adi, tusing ja kar ngidang adi ngebangin. Yastun bibin adi ngorahang sing nyak. Nanging beli percaya, antuka sing mabukti. Apa ané mengkeb di atin adi, tusing ja kar ngidang adi ngebangin. Ya. 101,7 Srindia FM bersama Srindia FM, bangkitkan ekonomi kerakyatan. Samar-samar kantun kapirengan pendengar Srindia FM, puniki tembang saking Badeng Band. Judulnyané Apa Kadén. Apa Kadén ngéten judulnya nggih. Inggih, sané sampun nyarengin titiang pendengar Srindia FM, puniki wénten Agung ring seputaran Singapadu, suksma sampun nyarengin tembangnyané Badeng Band inggih, sampun matilar iwau nggih, tembangnyané sampun katur. Lintang Facebook ring facebook.com/radiosrindiafm, sané sampun nyarengin titiang, wénten sané sampun like, wénten sané komén, ngéten nggih, sané komén, kawacén puniki nggih. Wénten Yan Sena ring seputaran Mas Bedulu nyarengin, suksma inggih, suksma mawali. Nyoman Landung ring Penasan nyarengin Beli Putra, suksma rahajeng tugas. Nglantur Sunarta Lara, Nak Sidan ring seputaran Sidan Gianyar nyarengin, tembangnyané Kena Isan Kota. Inggih, suksma sampun nyarengin nggih. Wénten Hirut Sudaji Buleleng hadir inggih. Lan sané mangkin pendengar Srindia FM, nglantur matembang nggih saking Lolot ulian Punyah. Ulian punyah adi megah.